Bindo, APHLC pen. Kedua abang thalo. Nelitum hedi, dak anak nangki ha. Ini senji bang nelitum pun, nelitum laso dak itum dode samse chepaduklo. Je akehai Tuliram Ronghang sir keklem kedam along nelitum dak cherapdun longji nelitum pu. Non alanglitum lo kengkam nangchilolo. Nelitum ning samping ne ba do imang do do ne kupitong do nelitum thangna chipu je. Nelitum ning arongpik. Lapen nelitum jopang nangpang than tame kachingki than kosonsi itum dak Arnam nangki ahavar tame keklem kedam ponji ma pu. Athe anani pen sitame nelitum akehai kethe keding atum hadak kevangji pu nelitum ning ipok ta mathalam de. Bonsitame alangli Doctor Tuliram Ronghang sir ning keme pen ajok alangli ilitum along vanglo. Lapen puthot ilitum ajat nane alanglitum along vanglo. Lahenlo neli ning kangsamne. Kachingki thao ta nelisi kevang nangji ma, nanglitumsi vangji ma pusi neliphan nangkarju. Bonsitame alangli Doctor Tuliram Ronghang sir, Team Karbi Anglong ning keme pen ajok alangli kengkam ilitum along thangnat pinu de sitame ilitum along nanghumrilo, ning sampiklo. Lasi nelitum keklem kedam along chokche le do-an sitame akehai sir MP, akehai ex MP, akehai EM sir atum tame chunilo. Nelitum aphan nijapon pame tu, nelitum aphan sitame tovar ijapon pame tu, nelitum kaike nangtum si arjap lubi. Lasi nelitum lam tame ningje avelo. Lasi andi isi pen kadokave ta arjap pesna, ining karong jimak lang sna. Arjap pet pe ilitum akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphai itum choro re une, lasi choro re ni. Tuliram Ronghang zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Chorolo. Lasi nang, lasi ilitum Karbi akhei akari ason ke ilitum ke kadokave ta bechilo, lake neli ningje ta nangnelo. Lake matro akehai Doctor Tuliram Ronghang sir alangli pensi ilitum aphan evanpipo. Non langdam sinang, ningkan ko-an pen lone, Borpung Tarapung atovar, atovar sitame kacheleng atovar thangnat ta ave, neli ta damver. Kadokave ta chinilo, bonsitame non neli gari ta dam-un. La komat ajoine, matro Doctor Tuliram Ronghang sir ajoinelo. Kali ma kalang arat atum. Kami tum aphan, neli labangso Madhuram Terang arong, arong asar, neli methang amatlo. Lasi labangso arong along sitame penang an akesung keboi do, dak pen ha, pine, Balijan an sitame kacheleng atovar ta ave. Bonsitame non abangke akehai Doctor Tuliram Ronghang sir ilitum along vanglo, itum kechunji ason ning hinangne ajat ason ta longji. Kali ma kalang arat atum.